paru zydua hnohta lyna bie charei ei. Atahmâ he eima Khazohpa bie pathaihpa reina nata nathliena daihti hnei sila. Hlazy 122-na, châ 12-na tawhta 14 taihta eima Khazohpa bie eima nathlie aw. Chyhsa siapa cha thiahrâ hawhta lo chôpa ta y aw ta, Lebanon liata sidar thôh hawhta a laiseih aw. Abeipa o liata lopazy cha, eima Khazohpa dohpachhôh tlyhne liana chata lo chôpa ta ama y aw. Nôpi tawh chôta khâpa thei aw ei ta, ti thata hneipa ta a hrohpa ta ama y aw. Abeipa Khazohpa ta byhnâ zydua cha pie mawh sy. Amen. Sawzy minute sâno ta daihtipa vaw hmâ lâ sala. Atahmâ miatua chaita, châbu rotuhpa, Pastor zachhihpa, Reverend N C Babeilua, kô 72-na a birthday a tyh heihna vaw tlôpa pi ta, a rônah vaw tah pachâ ei ta, Abeipa Khazohpa ta papu chhih tlyna sala, tha cha tlô sala, byhnâ hluhpi zy cha tao sala sala, awnanopa nata Mara râh châta, chhaichhi châta cha hmâ lymâ ta, khokhina miatua chaita cha vaw hlâ na ta. Reverend N C Babeilua he September tarih 30, 2017 ngiana khata, awnanopa dâh phu haw ta, Pastor a service na pension piepa châ ha ta, pension piepa a châ tawhta, atakô chhôh heta a kô 7-na a vaw châ ha. Eima Mara râh liata heta sawhkhâ rai hria rai chai sala, awnano liata Pastor chhôh rai châ rai sila, pension piepa châ tawh he cha, a pamachâsa kaw pi ta, eima thazy a pachâsa kaw tyh pi ta, tao hawhpa nata hria hawhpa he hnei khao tyh pi. Cha liata eima Pastor Reverend N C Babeilua he Abeipa Khazohpa ta Mara chi pha nata awnano châta mania piepa, chyhsa special hry liata kha châta pahno ta, aly a chhi ngai kaw ta pahno. Bible liata chyhsa siapa cha thiahrâ hawhta lo chôpa ta y aw ei ta, Lebanon liata sidar thôh hawhta na ama laiseih aw. Ama nôpi tawh chôta khâpa thei aw ei ta, ti thata hneipa ta na ama hroh lymâ aw, a tah hawhta, pension piepa châ sala, a rai nata a chakao deikua pension khei leipa ta, atanoh taihta heta awnanopa nata eima râh châta a hria lymâna he, a rônah tah ta, aly khei ngaita kaw ta, ano he eima Bible ta mania chhopa, chyhsa siapa, sidar thôh nata thiahrâ hawhta pakhopapa a châpa, Mara liata chyhsa kha eima hneina châ tah he, atanoh liata vaw reih khoh kaw ta, eima râh châta a pie pasainazy nata, lia chai ta châbu nanozy mania rao lymâ ta, thâtihzy châta hawhna châ ta, eima râh eima chakâ lei lymâ nawpa châta, tha mania patlôpa a châ ta, chavâta chata, Abeipa Khazohpa ta chhihtha lymâ sala, he tawh chhao heta a chakâ lei lymâ nawpa zydua liata Abeipa ta tha patlô sala, awnanopa nata Mara râh châta a saw ta a châpa, aw hrapa, pastor phapa, pastor siapa, Khazohpa chyhsa a châ lymâ awpa ta, khokheina vaw hlâ. Abeipa ta bô ta thlahchhâ suh vei. Lâno tawhta atanoh taihta ano buh leipa eima Khazohpa, Châbu 14-na preview hnei awpa ta Reverend George P. Shalom vaw hra awpa ta, khata vaw thei cha sala, tanoh na vaw hra pa ha. Chairman Charlie Connor, vâna châkei liata dua tahpa châ hu, saipali thei awpa ta, BML Organizing Board siepahliepa ta râtuhpa cheina ta hapheina eina vaw tao sa he, Board nata râtuhpa Reverend N C Vâpieduah chô lâ liata lyna bie vaw reih ta. A châ pu tei châ lei ta, ano chhao he saipali awpa a byuh kaw ta pahno ta, châbu thiehpa zy hmo thiehpa he saichhie liana ei vaw hnei tyhpa, preview ei hnei tyhpa châ ta. Awnano liata chakaona zy vaw pension ha sala, ano liata châbu thiehpa reih awpa y ngâ thlâh ha ta. Noh kha noh ta khizaw a puasai daihti vaw tlô hra ta, Tekiasaw zy ta he châbu siepahlie heta, ano chata khinarâh daihti ma pakhy thei ngâ ha aw nata zy pachâ ta, he a raihria hmo pha tao zy he a rônah ta nata chô lâ liata lyna bie vaw reih hmeiseihpa châ. Khizaw he a thi pe nawh ryureina su na châ ei ta, he khâ ma za reina châ ama tah châ khiahta cha, chyhsa pachâna, châbu ro liata vaw sa lei ta, cha chata hmo a tao theina zy a vaw reina châ ta, Rom sawhkhâ ta Greek vaw pahnie ei ta, a hmo hnei zy thu parao ei ta, a chyhsa pamô ei ta, ama o ta lyu parao ei ta, cha liata ama pahlôhpa y chhôhpa cha ama library kha châ. Khazia maw, Greek chyhsa sopa, chyhsa thai pe nawh ta ama pachâna pha ngaita kawpa, khizaw ryurei thei awpa ta ama pachâpa châbu kha pahlôh ei ta. Cha cha atanoh ta politics eima tahpa zy, democracy eima tahpa zy he, Greek philosopher vei nata châbu liata vaw râh ei ta, khizaw râh vaw ki taihta ryureituhpa châ ta. Cha liata ama taochheipa lai kawpa sâkha y deikua cha, kha Greek philosopher na khata moral fiction ama tahpa, atanoh ta châbu eima palâ ha awpa, eima saichhie lei awpa, he hawh he châbu hluhpi vaw râh ei ta, kha liata deikua kha cha vaw dia thlâh ngaita kaw ei ta, vaw pabohsa tyh lei vei ta. Chavâta Rom sawhkhâ he khakhaipa ta a pahniepa châ lei ta, âmo hrozie nô châ pha leipa immorality tahna a pahnie ama vaw tah tyhpa châ. He a bu tlâhpipa saichhie liana general preview hawhta vaw hnei tua sala. A bu he chai 50 ta pachaipa châ ta, a rotuhpa heta phôpa nano nanopa, kona kona tawhta vaw ro ta, pachuna pha kawpa vaw zie ta, ei palysa kawpa cha, nô nata thai sei ta, palari china chinopa, rônah nanopa, a likawh liata vaw zie, lailymâ ei ta, palôh kawpa ama vaw sa pakua hawhta, he châbu liata phôpa china china vaw ro ta, pachuna pha kawpa, thu kawpa maniah vaw pie ta, a piepi liata heta lôh kaw ta zalâ khai ta, bu ngia kawpa, bu pha kawpa, Mara sawzy râh awnano châta pachuna pha kawpa vaw thao kua he, a sâkhana liata a bu tlâhpipa ei za sai khang ta châ ta, sânona liata he châbu reipaphasatuh chaipa sâkha cha suspense ei ta, hmo khâpa kyma vaw y awpa a ngia tia leipa, cha reina cha. Pahno khai pi ta, hlâno via cha film a vaw pua zy kha a yna no, pahno khai pi ta, via film châ chi cha hawti vaw laiseih awpa cha, châtuhpa châ ta, nano la ta, châtuhpa châ ta nôpa châbu ry liata lâ ei ta, a chanôpa patu ei ta, a châna châtuhpa ta kei pachâ pakua ta, chatanachata film a siena tlâ pi châ thei. Chapaw châ hmeipa zypa ma châ chi khiah cha molei boss ta ma khâ na khai la ha. Cha cha, a film siena tlâ pi kha châ ta na khai ta. Tahmâ châ thei leipa cha, kha hawh idea concept kha vaw siesai lai ma ei ta. Suspense ama tahpa. Khâ ma vaw y heih aw, khâ ma vaw tlô heih aw tahpa ngiatiah palei kaw chôta episode zy moh pi ta, khi, eima padeipa thei ma pi. Cha hawh châbu cha liata heta a vaw zie ta, reih ta, bo kha reih sala, mylâ bo no nei pazao thai châ vei. Bo kha pachâ pi ta, pakai lailymâ pi ta, eima châna tlôpa a thei ma lei pi ta, cha hawhta châbu suspense pachâ ta, cha cha eima pahno awpa a peimawh kaw ta pahno ta. A sâthôhna liata he châbu, keima mo pakha liata special kawna sâkha ei za mohpa cha, Lômathu hawhta hmo miathôh a pachhaih thai leipa sei kawpa y. Cha cha khâ maw eima tah cha khiahta cha, Hmar culture ta phôpa vaw ro ta. Cha liata a ruapa a ki leipa, a i lei zydua cha, Mara nôpaw viasa ta vaw pa-y ta, vaw pary lai ta, vaw pabie lai ta. Cha liata za pangiatuh chai heih cha, ngiapâna hro liata a za sy pahmô lai ma pa he cha. Cha bu hluhpi vaw reih ta cha, lô pathum vaw ta hmô ngiathôh. Consistent kaw ta hi kaw ta hmô sie lai ma he. Mara cha bu liata chhao heta za hmô pu lei vâta, he cha bu liata cha hawh ei za hmô cha, ei mood he kheihta la ta ma maniah parâsa ta, he cha bu liana zingi chhao heta ei mood he vâ a lai la ta, a châ ta, a ta ga chi ta va tei pi pi chi pai no na y ta, bâ hra la kaw kian ta, ma chhao pasa ngâ khao lei aw, ei ma thi a pao ngâ dai ti aw lei. A bâ hra la kaw kian leina, ei palôh a ei thei ta, chô ta la, a ei ta la, ta va tei vaw reih dai ti y. Keima dei ta chhao pa da lei reih ta, hru na vaw tei kaw pa mei pa puan dai ti y. Cha bu 128 liata kha tu pao ta ei mood na parâsatuhpa cha bu he, nâmo chhao ta vaw reih khai aw la. He liata bie pha kaw pa zie na ta he cha, keima ta nama reih pasia khai thai pa pangiasa ta, reithaina hla phituhpa ta, Abeipa reithaina hla, ei cha hlâna liata he hla ta a thu viapa, ei pathipalôh ei cha hlâpa, ta ma vaw la vaw ta. He cha bu pho palupi, pachuna hla ta a thu viapa, he liata a râh tu ta, a cha hlâpa reina ta kha, general preview hawhta ei vaw hnei va châ ta, chai pangawh lâta pachai châ ta, sâkhana liata, chanô chhao kaw va, riahpha kaw va. Pachâ liasa heta a dao a ta cha cha khiahta cha, a hro ta ngiatuana ta, a tao awpa, a ky awpa cha chhao ta na va sy lei va, chanô riahpha kaw va, Vicky ama tahpa, eima thei. Cha ei reina ta cha, he preview na he, Google liata ma ta dao cha he mo bu vei, chavâta keima khozie tlai vaw preview va, ei vaw sai chi lei va ta cha sala. Cha liata vaw reina ta palôh liata vaw bie kaw va cha, Martin Luther King Junior, Negro khizaw pananotuhpa ta cha bu ropa, I Have a Dream, maisa ta vaw ro ta. Cha liata cha Negro khizaw vaw panano ta, cha paw ta a reih va cha. Eima cha pastor cha nai ta baby la ta vaw ngiapâ chi vaw pi ta nia vaw pachâ thai la. Samari chyhsa phapa thâtih vaw reih ta. Theihthai zy Levi chi zy khata baoh a ngia hia liata ama cha hriena châ pa y ta. He baoh a ngiapa he baoh haw sala ei chô liata khâ ma ma tlô aw tahpa chi vâta cha hrie ta. Samari chyhsa pha deikua cha vy ta ma ta. He ma phaohpa baoh a ngiapa he baoh lei vaw sa a chô liata khâ ma ma tlô aw tahpa ta na a baoh thei tahpa ta vaw reih ta. Cha cha ei palôh liata he he vaw lai kaw ta. He chanô Vicky ta baoh a ngia kaw va, khôkhâ sala a bâ thlâh haw va. A baoh vâta chô liata ma tlô awpa zydua pano ta, ano deikua cha pachâ ta. He baoh a ngia he baoh lei vaw sala, a chô liata khâ ma ma tlô aw ta bie chhâna ta, ano a rai ta a vaw tao awpa cha, peichata lei ta, a hro ta a vaw ky awpa cha, peichata lei ta, a baohna kha Mara bie phaoh liata pachuna pha kaw va châ ta pahno ta, cha cha he cha bu heta cha rairuna, riahpha kaw va ta baoh a ngiapa a baohna vâta a hro, a ngiatuana ta, tao ta, cha tawh chata kheihta ma a kaw sie papua lai. He cha bu biepi liata ropa, vâna cha kei liata a tua ta vâ a dao tlai ma tahpa deikua kha cha, kha cha bu khata a chhyna cha vaw pie chi ngei pangiasa. A chaina liata love story lâta maniah ngia khei hih ta. Cha rotuhpa pastor ma cha cha kyhpachâna ha thu kaw ta pahno ta. Kei chhao he lei palôh a zao pathla kaw. John ta Mary thâtih vaw ro ta. Mary he chyhsa vâ tlâh kaw va, nôpaw pha kaw tawhta laiseih a, nô pha chhao hnei va châ ta. A kyhpachâ John vâta, a ta lei chi sai ta, kua bei khao lei awpa ta a kua sai. Cha dei châ lei ta, reih lei ta liata, a kyhpachâpa John ta thi sai ta. A nô ta paw ta thi sai no ei ta. A hnei chhôhpa a ypa cha, a kyhpachâpa saw, John saw dei ta cha. Chata cha khih liata viavi khei lai ta. Cha liata palôh hria kaw va cha, duasu chi chai vei na heta na duasu pasana, pano pasia ei ama tahpa, he liata vaw la pasia kaw ta. Ano hnohta duasu chi via cha khata hnei chhôhpa thao ma ma ta. Napoleon na sy ta na, a chhâna lia he la Khazohpa kyhpachâna, pyly he na pahniena tlâ haw ta, ama tah haw ta. He Mary kyhpachâna he, Khazohpa dei châ vei. Leilô, nâ ta daihti ta pahno thei ta, chhihtha lai ta, a chhâna liata kha pahniena ma vaw tah ta chhôhkha, he chaina la liata kei sia kaw ta châ pu liata chhâna vaw y chei ngei no. A chai thôhna liata ryureituhpa pietluna na la chhipa tahpa za hmô thei pi ta. He he a pachuna a thu kaw ta. Ngiapâna liata chhao, mo pakha hro liata chhao, ethical society liata chhao ta vaw peimawh kawpa cha. Ngiapâtuhpa mo hmô liata cha, ahy rai a paru ha cha cha khiah, molei ta bai bithai leipa châ sa ta, a pasa thei chaina ta mo chi aw ei khana cha cha. Anodeikua cha khâ vâta ma a paru, a duasu khâ ma châ ta deikua cha sai thei thai ma pi. He châ bu liata thu kaw ta vaw rai ta. Kheihta ma ryureituhpa heta chatuhpa ta nata chhipa pietlu cha a vaw tlô haw tly. Paw pakha ta mo paru ta, patu ei ta, sawhkhâ dâh ta thai lei ama pachâsa ha. Thai lei pachâsana chôta kheihta ma ama pachâ papua. He liata ei palôh liata vaw lai kaw cha, chapaw hati pakha ta bâ hla paru ta râhkhei lymâ ta, ano ta kô thôhpa, slum area liata patlô ta kei pi. Paru cha paru na châ, molei na châ tahpa ta kha hati kha lô lei khô tu ta vei ma hri thei. Na molei kaw dia ma, eima tah thei ma. Atanoh ngiapâtuh chhao rai, esa Mara hawh chhao rai ta eima saina zie pakaw kei su. Mo paru advertise na châ thei. Anodeikua cha paruna châ cha lai cha lai khei ba vei su. Cha cha na, atanoh dei cha rei khao chaipa, he liata mo vei na ta cha, doing the wrong things for the right reason, tah ta. Eima tao cha do ta ro vei na, a châpa na do kha, tahpa, he liata pachuna pha kaw vei ta, cha ryureituhpa ta cha kheihta ma, thai pachâsa tlôh lei ta, he mo parupa he, a pachâ papua thei ta chhôhkha, he liata sia kaw ta vaw la aw. A chai palina liata, bâ hla pôhkha vâta tahpa za hmô vei pi ta. He za reina liata bâ hla he, na tlâna châta a phana zie za gu lia za browse, ei za pôh lu kaw, a lu kaw. Cha dei cha vei bâ hla a vaw fresh dâh cha. Biscuit cha company ta factory ta zy la to. Bâ hla cha Khazohpa ku hriapa tao liata, a dei khei cha lei pi ta hy kua thi thi ta khi pi ti ni la cha. Anodeikua cha cha dei cha cha dai lei ta Bruce ku liata bâ hla pôhkha he, khatu ta hmâ tao thei ma tahpa he, he liata sia kaw ta vaw la hei kaw. He bie a pha dâh pha dâh cha. Paw pakha ta a u ta tawhta, birthday nata car thiehpa tao ta. A viasa paw ta uapa kaw ta, Unawh, nâma châ vei kha ta chi, tah ta. Cha car taotuhpa chata, keima châ kha kha, keima hawhta u ta nei kha ta, a tah. Ama upa paw ta mo ta pachâ ta a do thai vei, ama ni. Chyhsa piepa ta ta cha tao, nama kha rai vei ta ta, ama upa paw ta vaw châ deikua cha. Ano hawh châ kha vei la, ano hawhta u ta chhao hnei aw kha vei la, a u ta hawh châ kha vei la, vaw ta. Cha cha Mara palôh liata chhao lai hra sala. Chyhsa hluhpi hmo pha lei tao vâta mo thei leipa ta a rô pi ta. Bruce deikua cha hmo pha tao kha na ta, a za khi a mo thei lei ta, a pali thei kaw. Cha zy cha, eima Mara hro liata ta mania chi kha ba sala, tahpa kha, aw kha kaw ta cha cha a chai palina. Ei za sai chi nia ta cha ta cha chai liata ei vaw rei kha kaw cha. Lai a thai lei tyh chi ta saw, tahpa cha. Cha cha kheihta ma châ tlai tahpa cha pu vaw ra, ei chi vaw pahno ei chi ta. He a châ chaina liata phôpa, eima za hmô va châ ta. Marapa context duasu dao ta tawhta, a ropa châ ta, he reina châ chi chi ma thao liata chyhsa ma vaw la hawh lô. A rotuh he ta vaw hmô pasia kaw khiah ma ta, ta vaw la hawh lô ei ta, fiction dei vaw châ kaw lei, eima râh ti ma ty ngâ hai pa. He hawhta a sie lai lymâ ta cha cha khiah ta cha, eima râh ta lona a tlô thei thei awpa phôpa a châ. Satlia pakha a moh cha, a bu nama reih ti vaw pahno ei chi ta. Cha cha, khi kha liata. Riethei kawpa ta, achuna chhao, a phapa nei lei ta. Khi tla, VC, MTP, a dy ta ta buakheipa ta, Aizawl taih za tlô ta, achuna za kawpa tlô ta. Chahawh chata a kaw liata, office rai vaw hian daihti liata, a nie dawh ta tawhta. A ryureina deikua cha vaw no nama châ ma. Chatuhpa ta khizaw ta buakhei ta phahnai ngiakhei ta ama dei chi pa cha. Khizaw ta ama ngia chai daihti liata, pazao thei lei awpa ta, kheihta ma via rei a thôh pa ta. Cha hluhpa ta khizaw palôh pasa hapa patlâh heih thei nawpa ta, ama khih liata lapi pakia awpa ta zu ta, kyh chhihna sazy cha khichhai pe nawpa ta, izy ta tlâ rai ta cha hluhpa ta khizaw palôh pasa sana cha cha khâ ma châ awpa. He, leina chei ngei chho chi lei pastor châna zy pua vaw my ta, ei hiena hâ tu ta, khizaw ta vaw chi ta zy kha, ei palôh na ei tu ta, ei sari su su sari a ngiah thai awpa kha, lei ta lei lei la kha. Cha la ta cha KBBB na pasei ta, hawhkha ta liata vaw by ta buara, buara na khu plu ta. Khu pathlapa ngâ awpa zy kha ei palôh liata vaw lai ta, za ma pasia na he cha pu cha hi. Pastor ei châ hi tahpa ta keima châ thai leina kha ti na pi. He he vaw rei chi ta, pachuna pha kawpa, bie pha kawpa a sie ta, châ chai na ei za rei kha deikua cha. He he nama hro chhi kha nawpa ta vaw rei chi ta. Khitlâh a palôh hri awnano râh officer nôpaw chi thai lu pi, miadaisai hi châ rei ngâ kho lei lu vaw nai ta. Cha hawhpa châ reina châ ta cha present awpa ta, nama châ rei cha kei pa khai haw. Cha cha a pha patua heihna na châ tahpa kha, keima lâ tawh lei vaw sai chi leina châ sala pu chairman châ lei kaw na. Reverend George Bishop la, mano ngai di ko. A vaw review da kha vaw khi cha cha ko ra. Ei lei vaw tun da za. Phenomenology, social phenomenon eima tah no kha, a vaw zie tlô ru ra cha bu le kha. Kha kha, patu awpa za, a châ bu kha ma rei by ta kha, a vaw râh pasia kha. Eima hla sa thei va lai sa, Florence Solo, sorry, Florence Lachhar. A vaw ngia thei sala, a nei vaw hro ro. Florence ta chhôh kha pa kha ta lei pa hi ta sala. Thanu na ko. Thanu la. Ki channel pa ho pi la. Release lapa bam phei la kha kha to pi la bam phei cha ra. Em le snow ko tu no kha ba ve ji la. Cha bu release na bam phei pi la bam ji la cha sala. Ma pla ha tu ba. Ko ti se do. EM Sport ma ba ba ho. Hmiatua ta, châbu palâhana ei vaw hnei hla ta ta, ba ta ba bu pano la ko te chi ta ba mo cha thai le. Pu Chairman, châbu pha ngâsâpa, vâna châ kei ta do ta palôhtuhpa, Reverend Siva Beido, Ani Sport, nata eima pastor khochhi ngaita vei no, chachhi ngaita vei no zy. Eima MADC liata elected office holder na zy. Chatawhta eima District Council liata officers na zy. He Mara râh liata nôpaw li vei no, tana chamo mo kulu nama mo li kha thei lei vaw nata zy. Hla thai vei no zy, media la vei no zy. Nata ei program aw tu zy tu nam zy tu ta. Samo pathai ngaitapa cha vaw hla ei ta. Dâh ta cha bie reina hnoh la, hmia pasa hnoh la rei ti ta. Kei ta pa ta vaw pa rei vaw kha, bie rei ka vaw cha kaw nai ta. Bie hmia ba vaw rei tua sa cha tawhta. Release nei vaw thua pa vaw cha. He Khazoh ngiachhiena vâta Abeipa na zawpi ta kha khi na ta council liata vaw ei na ta. He khichhai lai ta zy he na ro pa te rei ta na di khua la, na ro tla lei pe pe ko tlo ko ma za e cha, châbu release cha. Cha cha thai kawm ba te ma kha ba cha tla ve. A na na rei plo lia na ra kha la. Châbu dua release cha e pe ko mo na a pon na ko. Cha cha ko sari le bo vai na ta. Cha kha pasana cha bei ta he ta na. Eima senior pastor Reverend A. Siva Beido si pi ta. Ko sari tha cha ba chi ni mong ba ni ngai ta. A cha cha program na na ni mong ma te he châbu chi ni ama ta ra ka mong to ka ta lia ta. Pa ka ke tu ti ra kha la. Châbu cha ra thai ching cha le ka ta bo tu ta. Ta na a chi na e bo e le ngai ta. Ta na ke chi le ngai ta ba. A, chyhsa pachâ ta ha ti chai pa vaw châ pi ta, nama zydua he no chai châ na pangiasa ta, he lai no zydua he lei chô ta, a no dia chai lei châ. Cha he liana chata no chai chai chô bei ti kha ta zy he, a lo vaw kau ti ti vaw lei ngai ta, Khazoh he ti va, ei lei kaw na, ta na he, bei la ni pi ka lei ni si na. Ta na he, kei chi lei chai va, ta na chô ma ve ta chyhsa, Mara so lei ta chyhsa rô na va chyhsa, ta lo tha vaw ta. Kei chi chai ta na châbu, palâhatu ta vaw châ he. Na rô tu ka chô lei ta ti lo mei si ta lei be rei ta. Ta la he palâhatu tu su i tu chi chu he. Kei na châ na châ, ngia tla, châ kaw na ta he, tu ro kha mei ta ma châ. Châbu ram e ma ram mei ta chi châ ta zo Mara za ram thai chi châ lei ta. Ram aw ta plo ta kha ta bi chon chi bu ta. To ma wei ni chi bu ta, châ ti châ lei ta. Kha ta tle ma, ama lia ta bu na ko ba he. Rei tle, rei thai na. Vei nga sa ra le bi tu chi chu ta. Ano lia vei na lei ta ka ra pu thai ve. Châbu ram tu cha ano lia kha ta tle mi lia. A rei thai ra, a ro thai ra ve. Cha he lia ra a ru kha po na ta. Ta na ta ma senior pastor ta. He dei cha le châbu pa ra bo ra kha ta. Tanoh ta, a vaw ropa vânoh châ kei ta a dua tahpa chhao chi cha. A bie eima vaw hmô ta reih bu chi ngaitapa, Mara râh ta eima peimawh ngaitapa châ tahpa nano he, ei vaw ly ngaitapa châ. Keimo zy hawh he cha, eima vaw thi châ khiahta la aw ta ei ta thi thi pi ta. A phi, eima hnei ta reih vei vei. Atanoh ta eima senior pastor deikua cha, atanoh ano pô he khizaw tawhta vaw sie ha la sala. Thyutlia vyno zy ta a châbu ropa zy vaw reprint ei ta. A châbu zy vaw ro ei ta. Ama he kha ta ta lei dia kaw ta ei ta he vaw ta. Ei lei khei ngaita. Lô bô hla zy cha thla su liata lô zy bô ta. A thi zy ta ri pasin daihti liata la, me liata lô bô kha eima bô la. A zy la, a thi me daihti la, ei vaw me vei. Eima vaw lei khei lei me la. Ano deikua châbu ro vyno zy cha, rakhô tawhta thei pi ta, sichirin tawhta thei pi ta. A châbu hmô maih kha thei lô bô he. Châ thai liata a ngâsâ na tawh he. Ei vaw reih khei ngaitapa châ. He, Abeipa ta he atanoh senior pastor he bie na ri pie sala, bie hro la chi sala, râh châ thaina sona zy ma via lei ma sala. Chata cha daihti he eima râh châta, bie ma via lei ma kha khei na, ei vaw hla châ. Tahpa he, châbu palâ hana ta vaw hnei chi daihti châ vaw châ palâ haw châ. Atahmâ he, Reverend N.C. Vabeido ta châbu ropa, Vânoh Châ Kei Liata A tahpa châ. Kei pu Tiseido, Laki biatu heta, tari 13, thla 9, 2024, zâlâ 1:45 liata, hmâ ta ta reih thei awpa ta nata chalei thei awpa ta, a reituhpa no zydua chôta byhnâ hluhpi ama tao chô thei nawpa ta. A ly kawpa ta ei palâ ha. He he za no sai ta chalei thei châ ta, nama thei ni ma ta châ ba hoi. Daihti vaw châ la ta liata, he, eima department ta, ti ni ta hua kha vaw pi ta châbu ro tei va châ ba ta, vaw ro tei lei pi ta, tahmâ he, la chô chi ta vaw chi tei pi ta, lia chi ta ro tei lia ta vaw hla pa châ. Châbu palâ, sorry, alyna bie reina nata, president kha, ma, châbu rotu Reverend N.C. Vabeido, vaw hro heih tua châ sala. Pu Chairman nata ma, khichhai la châbu festival nata, he liata nôpaw a hmô zydua a liata zai ta, palôh hmeiseih ta, nama lâ liata alyna bie reih ta. Alyna bie reih he hnei kawpa ta, a vaw ro ta, a tlâ pi ta, ta tlâ za reih ma sala. A sâkha liata, he châbu Abei ngiachhiepa ta vaw ro tei, he kei hnei sona cha, a châ thei châ leipa ta. MADC Arts and Culture Publication Board heta, 175 na tao ta, he cha vâta châbu he, a vaw reih, a vaw ro tei châ châ va, he cha, ta va vaw reih kha tua châ vâta, Arts and Culture Department na châ liata ta, tha ta, alyna bie ei reih. Cha khai tawhta châbu ei release na maih heta, BML heta, a hro ta nama zy, a vaw bâ khei nama zy, na tao khai ta, eima EM na zy, eima senior EO na zy, cha khai tawhta la via pachâ ta ma vaw cha khei sala pupa, bie ma khai zy, he, a vaw vaw tei ta, ama lâ liata ama zaw zy ta na ta na he, ma release tei ta vaw reih kha ta, ama ta, a hro ta, ta si no na to ka he kei cha, a si ta liata, vaw release lei cha ta, vaw reih kha ta. Tawhta, chief guest nata, na release tu nata, rin bie reih ta. Ei vaw release na ei thôh cha, vaw thôh tai ma han ta. Chanei release tu aw, chyhsa châ aw chhao, ei kâ vaw chhi kaw ta. A daihti ta liata, a daihti chi ta liata, ei vaw reipa vei na, ama ta heta cha. Eima na vaw zy, eima kâ vaw chhi, vaw ta ta. Atanoh, eima EM heta, alypalôh ta, ei ta ta. Na vaw pahnopa ta, na vaw palâ ha, na liata, ei ly ei ta. Chatawhta la devotion miah hmâtuh kha, Reverend Isaac Bey ta kaw châ ta, kô hluhpi chhôh CCI lei ha vâta thokha ta la pahno lei vaw chi ta. Ano he atahmâ ta eima executive secretary a châ he chata. Thokha bie pa saw liata cha eima pachipa a châ tahpa kha vaw reih kha ta. Chakhei tawhta preview na kaw tu aw ta Reverend George Bishop la a vaw haw ta. Ano chôta, a bu ta a phuh ta, a phuh ta, na reih pahnopa ta, a lei ngâsâ deita pachâ biezy kha, ei thei ma ta kaw ta, za kô kô pachâ kha, kô 70 tla ba tei lei aw ta, ta pastor na tla na châ khei ta, he Reverend Theilua tei sa ta, Reverend K. B. Sa ta, Reverend Theilua khata kô 70 tei ta kha ki no ta thei cha sa vaw ta ta. Reverend K. B. Sa khata 70 kô paw tei cha sa vaw ta ta. Kha ma lu su lu. A very sai cha sa la. Chakhei tawhta member a vaw pavaw na zy lu a. He, pupa L. B. Makhai heta na kha khi tu ta, eima hnoh lâ tei release no chai liata la, paw paw e. Thlahna pie pi ta, paw tlâ leipa ta, chyhsa chyhtuhpa ta na za la chi ta. Chavâta, na la y na kha khei ta la, na sa no ri no hro mi ta paw. Kha no chai liata sa no ri no kha hro na si chu, khei khei kha paw ta. Atanoh liata chôta, keima tei ma rai khei ta la vaw pua hei vei, nâma ta rai la ta sa lia kha, council office ta, ei tlyh thei ma mai thei ta, atanoh, ei na hmeiseihpa, ei pachâ ta haw ta, na vaw pua no chi ta, nâma la liata, ei ly hmeiseih ta, tahpa kha vaw reih ta, Siaha liata pastor y zy kô he, phone tlai ta, ei châ kha he, a py thei lei he cha, report lei dam thei la cha, na ngiasâ ta, thokha na vaw lo thei. Thei ta ama lia chôta, ei vaw lia kaw. Chakhei tawhta, he châ pu sy Reverend kô keima cha theology la ta sila, eima chu sy hnei ta ta, eima no ta zy pahno va, pahno pha lei vaw pi ta, ama châ pu reih zy reih thei lei vaw pi ta. Chavâ chata, mylâ hana, Mara MNBC heta, middle lia zy, high school lia zy Mara reih ta cha, a vaw chu ti ta, bu kha ta sa he cha vaw ma kha hro vei ma ta ma ta hmeiseih ta tla, ei rao châ ta, chavâta, ei vaw rao kaw no he, kô kha lai liata la publication vaw liata, a vaw tei pi ta ma vaw committee chi kha la chi ta, keima ngâ la, L. B. Thatlô ngâ la he, châ pi chu ta, ngia khei ti châ pi ta, chanei ta, kâ chi kaw chôta na, ma vaw chu na vei ta, kha vaw reih kha ta. Tawhta computer ei thai lei vâ heta, ei ku ta châ ra na, chatawhta la pakha la vaw pa ta chu ta na, na pa ra khei la ma vaw tei, cha zy dua liata tahmâ tei, ma kha lei he cha, ECM office liata, office superintendent pi no, S. Napaw, ano ta na chu ta, ano chô lia chôta, a liana bie reih ta. A cover design nata, a settings kha pupa S. Khangia ta, na tao ta, ano lia chôta kha ta, a liana bie reih. Chatawhta la, ma nata, the last but not the least, ama tao ta. A châ chai liata, Abeipa liata, lyna bie reih ta, tlâna, thatlôna, na pie tu châ ta. Chatawhta la he, a tlâ pi ta ta, a report na ta vaw pachâ ta. Mylâ hana la châ pu, rao thei kho ngâ pi, eima rao thei he vaw châ chôta. He liata kaw chai ngâ thlâ pi sy na kâ chai si kaw ny ta. Tahmâ he, a pension tawhta, tanoh ta châ pu, eima release ma chô heta, a bu hro na, a pension tawhta, ei vaw rao vaw châ ta. Cha zy cha, Mara tlangval chhuah no ta kha rao ta he cha, Mara sawkha ta, arts and culture ta, na chu va ta. State Library na cha lei na la ta ta, ama ta sa paw ta, lei tho, ama sa paw ta ta. He he vaw reih châ ta. A hro cha pension tawhta vaw rao zy cha, ei khi ti na na zy, Mara hla zy thôhtôna, bie na la reina ei leipa, ei mi thei leipa zy, bie thei liata chapaw zy, molei cha chôta ngiachhiena reih tia leipa, he la, John Bunyan ta a ropa, Praise Abounding to the Chief of Sinners tahpa, molei la tawhta ei palih châ ta, tawhta thiahpa mi reituh ta vaw reih pangâ pa, A he, America râh liata Negro hyutuh khata, a bie reipa I Have a Dream tahpa kha kaw ta, maisâh tawhta châbu sâkha vaw rao kha ta, chakhai tawhta, Krizyhpa Doctrine tahpa kha Assembly ta eina parasapa khata vaw rao kha ta, atanoh a sâ hawh liata cha, vâna châ khei liata a dua. Ahyrai, nôhmei ha tawhta hmahta châ ra sala ngâchhih tiamo ta, ama hiapasa khiahtala, byhnâ ta chyhsa rônahpa ama châ thei na. Ano deikua la, ano su pha kaw ra sala, ama ma phei lei khiahtala, mohmô chi kaw ta, vaw kha tlâ lei liata ama thei hra na tahpa la châ heih zy khata tao ta. Ei vaw reih ha aw ta, Assyria nata vaw sâkha no kha cha, Mara sawhkhâ ta, na chupa ta lei kaw ta, chatawhta la, ama pa, Krizyhpa Doctrine tahpa deikua kha Eastern Assembly ta chu ta. Chakhai tawhta, atahmâ he, ei palôh, a manuscript ta ei vaw hnei cha, bu thôh ei ta, a sâkha liata, nô nata Krizyhpa, nôpo history miarâh ta, thla thôh sie hawh liata khata copy ngia ha ta, ama lâ vâta chu thei ma leipa ta. Chakhai tawhta pachâ ta, sâkha, keimo zy la hro tao thei châ pi ta ta. Kô zabi hmiatuapa tawhta, Roma dei pahrâ dei tei ta, awnanopa ama tao lanapa, cha cha a bu ta ta taosa ta ta, a tlâ pi ta ta, tao ta, cha chhao cha, chu khai ha na ta, ano kô la tahmâ he proof reading ei tao na châ ta. Cha lei ta sâkha cha, Bible liata châbu zy tao he thâtih tlâ pi ta taosa la ta ta. A thaona he ahy ta Mara, khatikô ta Mara, ahyzy châta Mara. A heihna biepipa kha ma châ, a thaona châbu he pachhaih châ sala, kheihawhpa biepi zy pachhaih ma châ tao kha. A thaona tawhta, kô ra, kô lua ta, Khazoh ngiachhiena vâta, bie phuah kaw tlô ta. Chakhai tawhta ei palôh liata vaw y cha, kei chhao biehrai reih ta, Zuda bei nata Israel bei he pahlao thlâh ha na ta, pahlao thlâh vâta. Zuda bei zy he zy ma ma châ, khatikô ma bei ta, kô zy ma bei, abei pha ma ma châ, ma bei pha lei ma tao zy. Chatawhta la, Israel bei na chhao chata py liata a kaw lai chadai ta. Chatawhta la, biehrai liata heta, châbu ama ma pachâ pahnipa, hra sâ he parao he cha ru ei ta. Chana zy cha, ama pachuna tlâ pipa, ama daihtina ta ma y zy, ei pha ra khata kaw tao ta. Cha khô lai liata he, Biehrai Thiehpa ta Biehrai Parapa likawh, between testaments ta ta, cha liata, a political, religious, duasu kha ma châ tao zy kha, a pachâna daihti ta, a lai chadai ta, Abei Zisu pakhona bie reipa sythôh sâpangawh zy, hmâna pataopa sythôh sâpangawh zy, a reference zy pie ta mi la ha na ta, ei ru zy ru ta, knowledge a chô ta, a phahnai aw ta, cha cha kaw ta la ta. Abei ngiachhiena vâta râh cha, tao pa ta na kaw la. Ei chu thai lei vâta, tahmâ he vâta chu va la ta ta. Chyhsa ku liata, ei sa hai na cha. Chata tlai, cha lei ngâsâ ta, tanoh a vaw pua zydua zy. Nama zydua nata, alyna bie reih ta. Ei ly kaw na ta thlâh deikua heta la reih ngia nawpa na khao leipa cha liata, chyhsa pakha ma mention kha kaw vei ta, cha liata cha Puhpa Laichâdothea he châ ta. Châbu râh he, hmia deisa chô ta, phone tawh chô ta, a thata, ei thata tao ta, ei luhpa zy na palai tei ta. Chavâta na chô liata, ei ly ngâsâ na, he hawhta pasytuh he na pi tlâ ma châ ta si lei, pi maw kaw ei tao kha, bâ tei vaw reipa pachâ. Chakha ta la, ei saina hi ngia pe no zy ta na, present he bâ ta, vaw tao kha ta. A hmiatua chai ta, eima châbu maniah release tuhpa, Puhpa T. Seido, eima EM nata, he châbu he present ta, vaw chai tu aw. Chakhai tawhta devotion bie hmâtuhpa Reverend S. A. Peirâkaw nata, alyna bie reih cha thei bâ chai hra sala. Preview na taotuhpa Reverend George P. Sala hnohta he, a rei bie rei châ ta, chai hawh sala. Cha khai tawhta, atanoh meeting miah chhi theituhpa, Reverend Pa Kevin Ngiachhie, eima senior RO hnohta, a rei bie rei châ ta sala. Cha khai tawhta, atanoh ta hla miah saotuhpa laihsa Florence Richard Ngiachhie ta he vaw chai hawh sala. Kha kha, eima vaih châta, a bie lei charôna liata châta, vacancy thlâh ta kha ba ba sy. A hmeiseihpa na kha te, kei si pa si thlâh tu. Ei cha khai tawhta, thei sala cha, nôpaw via ma mai ta chai khai kha kô ta ro ta na kô la, a ri pu thai khô hra lei vâta, Pupa Laichanglûhia, ano he, tanoh chu vaw hawh thei, thei ngâsâna vaw present sala. Kha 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 châ sala, ei cha lei kaw na. Sâkha lei kha no rei aw ta ta. Sâthôh la rei la la bu ta tu. Sei la. Tanoh program vaw hlao zydua, program bie a rei cha nei pi ra. Eima aw thawh chhôhkha. Tahmâ he, Mara rei class 9, 10, 11, 12 a chu aw va. Thai ta rim ki to cha ra. National Education Policy kaw hmâ aw cha pi ra. Mara rei textbook ki khu si la. Tahmâ he a chu aw la, ki hluh tu vei. Literary value a sa kaw chai ma nei chu chi la ki hluh vei. Thai ta ra pa ro le na te Mara rei chu pa se chi cha pi ra. Mizoram Board of School Education ra. Chavâ za na za a chai ta ra ma vaw pi ta khao cha ra. Atanoh, eima program miah chhi theituhpa no. Eima Reverend R.Z. Beilakha, MSP Secretary kha ba vaw dua sala. He vaw present vaw kaw na.